Ani se ulo je phainai bobo sawi khwnarinai chini BJP party ni bwkhaktwi naharmung tamo, hai diba na? Tini naharmung tamo tong, tai unnoyon ni samung tamo tamo khlaikha, aborok borok sawi khwnarinai. Tamo khe ang norok bai je salainani muchungmani hwnkhe, tini norokno kisa kok kwcharna bo muchungo. Do, kok kwcharnani bo muchungo, tai kisa kok salainani bo muchungo, khani kokno bo saimanani muchungo. Tabuk norok bo haino kwbangma swngna muchungwi tongbai khna. Bo agi Tipra Motha o tongmani thangwi tabuk jo BJP phaiphika hwnwi. Hai diba? Tini kok hwnkhe hai se ang puila o no ma sao, je jagao niti kwrwi, a jagao rajniti ni hamari kwrwi. Haiya da na? Jekhane niti nai, sekhane rajniti hotei pare na. Hai diba kok? রাজনীতি আমরা যদি করতেই হয় বা করতেই চাই, তাহলে সেখানে নীতিগত দিক থাকতে হবে। নীতিগত দিক যদি না থাকে, তাহলে সেখানে রাজনীতিগতভাবে উন্নয়নমূলক কাজ করার মতো কোনো কিছু করতেই পারে না। Abo sosi sombhob ya. Ani sai swkang thaisingo ani ata sawi thangkha je a jagao kwbangma interview rok najakkha, interview nathini proshno leak wng thanglaio, tamo wnglaio, aborok no ang aswk sanan thangliya, abo to nugwino tongo. Main kok hwnkhe abono tini je jagao ang Tipra Mothani nongkhormani jorao bo baksa baksa rano question khaikha, kwbangma CPM ni neta rok, Congress ni neta rok bo jogajog khlaikha, nwng aboroni no phaio hwnkhe ba nwng Congress o phano thang mankha mu, BJP o tangwi thang, nwng khoroksa Christian hinwi hino do, ang Christian. Nwng khoroksa Christian tei bahai khe BJP khlai man hinwi sao. Tini ang oro Christian hinwi BJP khaio hinwi ano chini takhuk GS waisa phano saya kobla nwng chini mwtaino khulumpai di hinwi. Sa saka saya kobla na chini Doctor Manik Saha bo haino saya bole oro no ma khulumpainai oro no ma suripainai hinwi. Tamo hwnkha khe actually tabuk nai naikha hwnkha khe sentiment, Tiprasa, Tiprasa, thansa hwnwi je sentiment, abono twi se rajniti khai tongo. Baksa baksa borok rok ano sao, chini Tipra Mothani phainai rok. Ang a jaga phaimani jorao norok nukha na. Paritosh Debbarma khoroksa thangkha hwnkha khe hajar Paritosh swnamnai hino. Au kaham kok no ble. Khoroksa si thango hwnkhe nong tam matha betha ba? Haiya diba? Abo tamo hwnkha khe sijak kha bongni aro o je swkangni simi no borok samya sana muchungwi tongmani, nornani muchungmani. Abo tabuk nukjakha, je jaga o iko swkango 25 tarikh o ang Rabindra Bhavan o join khaio hwnwi, a jaga no borok bo teisa joining program ma khailai jaokha. Au khailai tong kaham no. Tipra Motha no ang bo hamya hwnwi saimiya. Bubagra no kuno din ang hamya saimiya. Kubui kok jeta Bubagra no ang belai kheno hamjago. Tabuk BJP party o phaikha hwnwi ano chini GS dagi phano Bubagra no hamya hwnwi sadi phano ang saimiya. Tangni himale Bubagra ani bwkhao tongo, ang Bubagra no hamjago, ani Bubagra no ang sonman rio, o sonman ma tongnai. Hai diba? Tipra Motha no hwnwi ang tangwi hamya sana ba? Tipra Motha je jagao ani bagan ni amtwi bwthai chinno riwi ang chinno songsawi phaimani tangwi hamjak yang nai ba? Ha? Hai phano kok hwnkha hwnkhe aswk khe khlai phai se tini baksa baksa borok rok sao, Paritosh Debbarma tangwi tei kisa bwkha lokya, tini bo belai kheno bwkha bara, belai kheno bwkha sitra, abo tei kisa phano tongkha hwnkhe tei kisa phano naising khe wngkha mu, wngkha mu sao. Tini salsa ya bwle, o dol kaisa walaimani thaklai sidi hwnwi sawi phaimani balokjak bwle. Tini kwbangma borok rok giyani giyani kok salaio, Facebook rogo nugo, social media o nugo, kwbangma borok rok giyani giyani bason rilai phaio. Tei kisa naising khe wngkha mu, tei kisa bwkha lok khe wngkha mu. Hwnkhe je jagao thasingo no saka, je jagao niti kwrwi chwng bahai khe khainai a jagao. Hwnkhe thasing je sao baksa tangwi Congress o phan thangya, tangwi CPIM o phan thangya, tangwi nwng BJP o ma thang, tangwi ang BJP o thang yang nai. Jei BJP party se chini Tiprasa ni bagwi, au jotono sao Tiprasa, Tiprasa. Bo rajnitik dol Tiprasa ni kok sayawi rajniti khaikha sala. CPIM ni jorao bo sao bwle o amader upojati bhaiyera, upojati dorodi hwnwi sao bwle borok. Amader sorkar upojati dorodi sorkar hwnwi saya diba borok bo. Sao amra goriber sorkar hwnwi sao. Kintu thik thik no borok khe gorib no swnam lango. Hai diba? Tini kubui kok jeta ang Bharatiya Janata Party 18 ni pore phaimani pore o aswk khe meeting misil ang aswk nuk phaiya. Samajik samung khlaimani nugo, kaham samung khlaimani nugo, tini Swachh Bharat Abhijan khlailaio, tini soi soi Tiprasano hamjago hwnmani porichoi ba o jagao no, o Khamting bario no nukjagwi tongo bwle. Tini Boromura aswk din tongmani, i nini kok bai nwng no khlai sidi, nini kok bai no nini bumung no ri sidi hwnwi hatai kotor bumung rijakmani abo Bharatiya Janata Party phaimani pore no rijago bwle. Hai diba? Hwnkhe ang tangwi o BJP o phai yang nai. Tini National Party khlai khe hwnkhe chini Tiprasa rokno borom riya hwnwi salaio. National Party o chini Tiprasani borom kwrwi hinwi sao. Ang National Party o chini Tiprasani borom kwrwi. Phiya bo o Bharatiya Janata Party o tini kaisa party ni Rajya Committee ni GS chini borom gwnang Doctor Bipin Debbarma no swnamwi rikha bole. Proman o jaga o chini bwskango kaisa National Party ni GS swnamnani manosikota tongnani nango, bwkha kuar tongnani nango. Hai diba? National Party o bwkha kuar kwrwi wngkha khe riwi maya. Kubuni jaga o hwnkhe hinglai kamo, salai kamo, kasulai kamo, kebenglai kamo. Sekhane Bipin Debbarma ke na diye Bipin Chandra Das ke din. A dabi tisalai kamo. Kintu o jaga o kwrwi aboni nukjago proman. Hai diba? Tini je jaga o ang thaching samani, Tipra Motha hamjago hwnwi tongna muchung phano se bahai khe tongsinai hwnwi nini phola si soiliya hwnkha hwnkhe bahai khe tongmannai a jaga o. Salbrum no takhuk bai takhuk walai laijak, takhuk bai takhuk walai laijak. MDC bai MLA, MLA microphone ma romkhe MDC no kutukjak, MDC microphone ma romkhe MLA no kutukjak hwnkha hwnkhe abo bahai rajniti abo. Abono da thansa hinsinai. Hai diba? Plenary session hwnwi khlaijak kha Khumulwngo. Plenary session a jorao bo ang ma saka. A jorao sao, bo bisi kok sago, bo bisi siplai bono nordi, nordi, nordi. Jephuru Tipra Motha puila songsawi phaio, 19 din bike rally khlaiwi nogo ani baba paralysis khlaijak, bwsa kwnwi no khibiwi, nok hukya khe haduli bodoli chawi, chirik thangphuru wngkha khe borok kwrwi kirio. Jaga jaga thangwi bwtharjaknani, toktharjaknani hinjago. Microphone romwi haduli bodoli chorwi thansani kok chirikjak. Thansa tongmani no ta walai laidi hinwi saphuru khe bono no norjadi, bono no norjadi. Hwnkhe abo bobo hai ba tongmung na? Abo hamjakmung kwlai ya bwle? Tini kwbangma borok rok tini ang o jaga o, a jaga o soi tongphuru hwnkha khe bujagwi, sukjagwi, borok bai satok, pitok khaijagwi bo siring khe soi tongkhe kaham abo. He, borok sabo satoknai, nongkhornani bo baddo khlainai, teisa borok bai tongmaya hwnkha khe bo Poitus Debbarma prithibini hamya wng thangkha bo. Tabuk sak jora Poitus Debbarma bubagrano bumung kai saya bo. Kintu tabuk agi o bubagrano bumung khui khui sanai rok. Bubagrano bumung khui khui sanai rok, ani ponchayat ni membership si dam kwrwi hwnwi bumung rinai rok, aborok hwnkhe ta bubagrani logi thangwi borok khe twi bai sujajagwi, goma twi bai sujajagwi hamwi thangbai kha phu. Hera. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai danak sidak mapli kasai phaikha social media o. Mokol baithang eba kok baithang danak sidak mapli. Wngwi tei tabukni bwskango puilano mapli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna tinini mapli bo phaiyungno. Wngwi tei tabukni bwskango tinini mapli kok bai se haino hai belai kheno tini salo chini sir Pratyush Debbarma tini salo belai kheno chini tei Tipra Motha party no twinai belai kheno khuk kengkha eba obo hai belai kheno jolijakha. Tamoni bwle obo hai khe thanai salo chini bubagrano hamya sanai neta rok se tabuk hwnkhe obo hai khe Tipra Motha party o thangwi obo hai khe joy wngwi tongwi baio hwnwi nai bo tini salo chini sir Pratyush Debbarma khuk kengkha. Tei amoni yagulo bo chini tei Tipra Motha party ni neta tei montri obo hai kokthairokno twinai bo belai kheno jolijakha. Tamoni bwle obo hai khe chini tei Tiprasani manthaini bagwi khe kunu naharmung kwrwi hwnwi nai. Eba obo hai khe sak sak simi chawi banchawi kaham kaham chalaio tonglaio obo hai kokthairokno twinai bo chini sir Pratyush Debbarma khuk kengkha tini salo chini tei Tipra Motha party ni neta montri rokno twinai. Hingkhe tei tabukni bwskango puilano mapli nugwi bo buji manwi tongna. Phari hingkhe tei tabukni bwskango chwng bisi kok sayawi tini salo chini sir Pratyush Debbarma tangwi obo hai khe chini tei Tipra Motha party no twinai khuk kengani nangkha eba obo hai khe chini tei neta montri rokno jolijaknani nangjakha. Abono twinai bo chwng kisa kaham khe bujiwi nailaina. Hingkhe tei tabukni bwskango kisa kaham khe nai tongdi tini no mapli no. Ani se ulo je phainai bobo sawi khwnarinai chini BJP party ni bwkhaktwi naharmung tamo hai diba na? Tini naharmung tamo tong tai unnoyon ni samung tamo tamo khlai khe aborok borok sawi khwnarinai. Tamo khe ang norok bai je salainani muchungmani hwnkhe tini norokno kisa kok kwcharna bo muchungo. Do, kok kwcharnani bo muchungo tai kisa kok salainani bo muchungo, khani kokno bo saimanani muchungo. Tabuk norok bo haino kwbangma swngna muchungwi tongbai khna. Bo agi Tipra Motha o tongmani thangwi tabuk jora BJP phaiphika hinwi. Hai diba? Tini kok hwnkhe hai se ang puila o no ma sao, je jagao niti kwrwi, a jagao rajniti ni hamari kwrwi. Haiya da na? Jeikhane niti nai, sekhane rajniti hotei pare na. Hai diba kok? রাজনীতি আমরা যদি করতেই হয় বা করতেই চাই, তাহলে সেখানে নীতিগত দিক থাকতে হবে। নীতিগত দিক যদি না থাকে, তাহলে সেখানে রাজনীতিগতভাবে উন্নয়নমূলক কাজ করার মতো কোনো কিছু করতেই পারে না। Abo sosi sombhob ya. Ani sai swkang thaisingo ani ata sawi thangkha je a jagao kwbangma interview rok najakkha, interview nathini proshno leak wng thanglaio, tamo wnglaio, aborok no ang aswk sanan thangliya, abo to nugwino tongo. Main kok hwnkhe abono tini je jagao ang Tipra Mothani nongkhormani jorao bo baksa baksa rano question khaikha, kwbangma CPM ni neta rok, Congress ni neta rok bo jogajog khlaikha, nwng aboroni no phaio hwnkhe ba nwng Congress o phano thang mankha mu, BJP o tangwi thang, nwng khoroksa Christian hinwi hino do, ang Christian. Nwng khoroksa Christian tei bahai khe BJP khlai man hinwi sao. Tini ang oro Christian hwnwi BJP khaio hwnwi ano chini takhuk GS waisa phano saya kobla nwng chini mwtaino khulumpai di hwnwi. Sa saka saya kobla na chini Doctor Manik Saha bo haino saya bole orono ma khulumpainai orono ma suripainai hwnwi. Tamo hwnkha khe actually tabuk nai naikha hwnkha khe sentiment, Tiprasa, Tiprasa, thansa hwnwi je sentiment, abono twi se rajniti khai tongo. Baksa baksa borok rok ano sao, chini Tipra Mothani phainai rok. Ang a jaga phaimani jorao norok nukha na. Paritosh Debbarma khoroksa thangkha hwnkha khe hajar Paritosh swnamnai hino. Au kaham kok no bwle. Khoroksa si thango hwnkhe nong tam matha betha ba? Haiya diba? Abo tamo hwnkha khe sijak kha bongni aro o je swkangni simi no borok samya sana muchungwi tongmani, nornani muchungmani. Abo tabuk nukjak kha, je jaga o iko swkango 25 tarikh o ang Rabindra Bhavan o join khaio hwnwi a jaga no borok bo teisa joining program ma khailai jao kha. Au khailai twng kaham no. Tipra Motha no ang bo hamya hwnwi saimiya. Bubagra no kuno din ang hamya saimiya. Kubui kok jeta Bubagra no ang belai kheno hamjago. Tabuk BJP party o phaikha hwnwi ano chini GS dagi phano Bubagra no hamya hwnwi sadi phano ang saimiya. Tangni himale Bubagra ani bwkhao tongo, ang Bubagra no hamjago, ani Bubagra no ang sonman rio, o sonman ma tongnai. Hai diba? Tipra Motha no hwnwi ang tangwi hamya sana ba? Tipra Motha je jagao ani bagan ni amtwi bwthai chinno riwi ang chinno songsawi phaimani tangwi hamjak yang nai ba? Ha? Hai phano kok hwnkha hwnkhe aswk khe khlai phai se tini baksa baksa borok rok sao, Paritosh Debbarma tangwi tei kisa bwkha lokya, tini bo belai kheno bwkha bara, belai kheno bwkha sitra, abo tei kisa phano tongkha hwnkhe tei kisa phano naising khe wngkha mu, wngkha mu sao. Tini salsa ya bwle o dol kaisa walaimani thaklai sidi hwnwi sawi phaimani balokjak bwle. Tini kwbangma borok rok giyani giyani kok salaio, Facebook rogo nugo, social media o nugo, kwbangma borok rok giyani giyani bason rilai phaio. Tei kisa naising khe wngkha mu, tei kisa bwkha lok khe wngkha mu. Hwnkhe je jagao thasingo no saka je jagao niti kwrwi chwng bahai khe khainai a jagao. Hwnkhe thasing je sao baksa tangwi Congress o phan thangya, tangwi CPIM o phan thangya, tangwi nwng BJP o ma thang, tangwi ang BJP o thang yang nai. Jei BJP party se chini Tiprasa ni bagwi, au jotono sao Tiprasa, Tiprasa. Bo rajnitik dol Tiprasa ni kok sayawi rajniti khaikha sala. CPIM ni jorao bo sao bwle o আমাদের উপজাতি ভাইয়েরা, উপজাতি দরদি, hwnwi sao bwle borok. আমাদের সরকার উপজাতি দরদি সরকার hwnwi saya diba borok bo. Sao, আমরা গরিবের সরকার hwnwi sao. Kintu thik thik no borok khe gorib no swnam lango. Hai diba? Tini kubui kok jeta ang Bharatiya Janata Party 18 ni pore phaimani pore o aswk khe meeting misil ang aswk nuk phaiya. Samajik samung khlaimani nugo, kaham samung khlaimani nugo, tini Swachh Bharat Abhijan khlailaio, tini soi soi Tiprasano hamjago hwnmani porichoi ba o jagao no o Khamting bari o no nukjagwi tongo bwle. Tini Boromura aswk din tongmani, nini kok bai nwng no khlai sidi, nini kok bai no nini bumung no ri sidi hwnwi hatai kotor bumung rijakmani abo Bharatiya Janata Party phaimani pore no rijago bwle. Hai diba? Hwnkhe ang tangwi o BJP o phai yang nai. Tini National Party khlai khe hwnkhe chini Tiprasa rokno borom riya hwnwi salaio. National Party o chini Tiprasa ni borom kwrwi hwnwi sao. Ao National Party o chini Tiprasa ni borom kwrwi. Phiya bo o Bharatiya Janata Party o tini kaisa party ni Rajya Committee ni GS chini borom gwnang Doctor Bipin Debbarma no swnamwi rikha bwle. Proman o jagao chini bwskango kaisa National Party ni GS swnamnani manosikota tongnani nango, bwkha kuar tongnani nango. Hai diba? National Party o bwkha kuar kwrwi hwnkha khe riwi maya. Kubuni jagao hwnkhe hinglai kamo, salai kamo, kasulai kamo, kebenglai kamo. সেখানে বিপিন দেববর্মাকে না দিয়ে বিপিন চন্দ্র দাসকে দিন। A dabi tisalai kamo. Kintu o jagao kwrwi aboni nukjago proman. Hai diba? Tini je jagao ang thaching samani, Tipra Motha hamjago hwnwi tongna muchung phano se bahai khe tongsinai hino nini phola si soiliya hwnkha hwnkhe bahai khe tongmannai a jagao. Salbrumno takhuk bai takhuk walai laijak, takhuk bai takhuk walai laijak. MDC bai MLA, MLA microphone ma romkhe MDC no kutukjak, MDC microphone ma romkhe MLA no kutukjak hwnkha khe abo bahai rajniti abo. Abono da thansa hinsinai. Hai diba? Plenary session hwnwi khlaijak kha Khumulwngo. Plenary session a jorao bang ma saka. A jorao sao bo bisi kok sago, bo bisi siplai bono nordi, nordi, nordi. Jephuru Tipra Motha puila songsawi phaio, 19 din bike rally khlaiwi nogo ani baba paralysis khlaijak, bwsa kwnwi no khibiwi, nok hukya khe haduli bodoli chawi, chirik thang borok na khe borok kwrwi kirio. Jaga jaga thangwi bwtharjaknani, toktharjaknani hinjago. Microphone romwi haduli bodoli chorwi thansani kok chirikjak. Thansa tongmani no ta walai laidi hinwi saphuru khe bono no norjadi, bono no norjadi. Hwnkhe abo bobo hai ba tongmung na? Abo hamjakmung kwlai ya bwle? Tini kwbangma borok rok tini ang o jagao, a jagao soi tongphuru hwnkha khe bujagwi, sukjagwi, borok bai satok, pitok khaijagwi bo siring khe soi tongkhe kaham abo. He, borok sabo satoknai, nongkhornani bo baddo khlainai, teisa borok bai tongmaya hwnkha khe bo Poitus Debbarma prithibini hamya wng thangkha bo. Tabuk sak jora Poitus Debbarma bubagrano bumung kai saya bo. Kintu tabuk agi o bubagrano bumung khui khui sanai rok. Bubagrano bumung khui khui sanai rok. Ani ponchayat ni membership si dam kwrwi hwnwi bumung rinai rok. Aborok hwnkhe ta bubagrani logi thangwi borok khe twi bai sujajagwi, goma twi bai sujajagwi hamwi thangbai kha phu. Hera, norok nainai di social media khulok khe nukano. Agini jorao bubagrani logi phaiya swkang, bubagrano bumung khulai khulaiwi chini ponchayat ni member ni sasi dam kwrwi bwle salaio. Bumung no sana thangliya norok nuk khna. Tamo bubagrani logi o gana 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 khe tonglai. Ani thani o le abo kwrwi. Agi bo bubagra, tabuk bo bubagra, ulo bo ani bubagra no tongnai. Phiya ba bini logi o tongnai rokni a niti bai le ang khlai maliya. Tini je jagao Rajya Sarkar uskango ang belai ma mwnwi kha do, khnawi. O Nirmohol ni bepar twi lai, Nirmohol ni bepar twi tamo chini GS khe chini Mukhyamantri khe ki chinta kwrwi diba? Tini a jagao borok chiriklai tonglai kha YTF rok. Rajya Sarkar hai hai, Rajya Sarkar chi chi hinwi chiriklaio. Ang wanamani, wanamani sabono hai hai samani chi chi hin tongkha hinwi. Rajya Sarkar ba BJP ni ya bwle tabuk. Rajya Sarkar ba tabuk BJP, IPFT, Tipra Motha ni sarkar se bwle. He diba? Hingke bo borok nije nije bo kuljagwi tongma kwlai khe bwsa. Borok sak sakno bo si si, sak sakno bo hai hai hinlai tonglai khe, borok ni sak ni kok se borok buji lai liya hingke abo bobo hai niti. Yang bo hingke alliance partner hinwi neta bai neta hingke achuk laijak, neta bai neta hingke mili laijak, neta bai neta hingke ek moncho o achuk lai mili laijak, para para o thangphuru hingke sentiment ni rajniti. BJP rok hingke kubuni borok bai tongo. Borokno jaga ta ridi, job card ni bumung tandi, kam ta khai ridi. Nwng khe yang saka o nini beton bo nwng manwi tongo, aswk tongthotok, chathotok manwi tongtho twi phano ani u Tiprasa bising bising tongnai rokno tei tangwi nwng rajniti o ahai khe khaklai rwui ba sadharon chikon chikon manmung manna bagwi se khailai laijao bwle na chini borok rok, ha? Chikon chikon manmung no se naijajao bwle, norok hai kotor kotor beton sanlaiya bwle. Chini borok rok kaisa kusu o bagan rok phano manjajak kha hwnkhe, o tini lama ni kam khainani phano manjajak kha hwnkhe, o twi ni bebosta mane lama phano wngjajak kha hwnkhe, abono si naijajao bwle, aswk kotor naharmung kwrwi. O Tiprasa bai rajniti ta thwngsi de hinwi mano abono. Tini prokrito babe unnoyon ni samung khlaini hwnkhe Bharatiya Janata Party no karwi o Tripura rajyo tabuk swk jora kwrwi kho. Kwbangma borok rok salaio tabuk a jaga o tongnai rok. BJP party khaikha hwnkhe Tiprasa ni bagwi kok sai maya hinwi. BJP party khlaikha hwnkhe Tiprasa ni hamkrai khlai maya kho. Tabuk sak jora, tabuk sak jora Tribal Welfare Department ni minister wngmani pore chini borom gwnang Bikash Debbarma wngmani aboni age rogo bo kwbangma wngwi thangkha. Bo ADC o fund rohormani swk kuno minister fund rohorya kho. Samni bagwi rohorba bo Tiprasa area ni bagwi unnoyon wngthung, unnoti wngthung hinwi se rohor bwle na. Hingke hor horo bai thangwi nwng o dara, o kaka, o mama, o sir, chini ADC o phan rohor di hinwi nwng sanwi tubui phainai. Yang saka o saka o salo hwnka phai kutuk phainai abo tongya bole. Ani tino no hamjakya. Tini o bo haino ang je dino BJP party o thangkha, a dino poreni dino no press meet khalai salaikha, Paritosh Debbarma bakpar phu, rang chakra phu, wngkha ticket ni luk phu, ticket manna bagwi thang phu, jatra pho, tini sira press meet khai kutuk laikha. Horo wngkha khe chini borok to, o kisa hor wngkha khe jora kwchak kwkhwrang thanglai bwla. Aphuru wngkha khe, "Hello dara, nwng teisa kiphil phaidi. Nono chwng nango. Nwng kwrwi bwkha tikiya, nwng kwrwi bwkha tongthokya. Nwng ano kubo kulnai, teisa horo wngkha khe phaidi bo," hwnwi tamo tong sula abo. Ha? Abo tamo tong hwno? Abo tong maya bwle na? Tini bebak no srai srai wngwi tongo, bebak no nukjagwi tongo, bebak no saimanwi tongo. A jaga o niti kwrwi kha, niti main hwnkhe. Chini bubagra bo jotesto chaitogwi naikha, o thansa no romwi narwknani hwnwi bubagrani kok khwnanai kwrwi. Tini bubagrani bukhuk bai tang khwnaya ku. Paritosh Debbarma 2 bajiya hinwi sama khwnaya pa. Norok khe khwnakha? मेरा एमडीसी लोग, मेरा एमएलए लोग मुझे धोखा दिया है hinwi sao Maharaj. Ma saka bini bukhuk bai. Hai diba? Tini bubagrano je borok emotional blackmail khlai lainai rok, ADC sorkar swbai ri rinai hinwi Paritosh Debbarma khaiya bwle. Abo bubagra sibo. Hai diba? Ani logio pachjon MDC no tubui phaikha. BJP o twlangwi ri ri sinai. ADC swbai ri ri sinai. Abo ang khaiya. Tini kwbangma borok sao Paritosh Debbarma ticket manna bagwi BJP o thangna hinwi, ihi ticket san paijakya kho ang. Chini borok nang GS tongo jaga o proman. Bini thani ang ticket bo sanya, rang bo sanya, kuno bo sanya. Tamo hwnkha khe prokrito babe, ao, ang gorbo khlaio BJP party no, chini takhuk, chini borom gwnang Doctor Bipin Debbarma no o Pradesh Committee ni kaisa GS rimani bagwi. Chwng proud khainani nango je rajnoitik dol, je jatiyotabadi ni kok salaio, hinphano aswk bwkha kuar kwrwi kho. Tini o jaga o aswk bwkha kuar bai. Hingke soi soi Tiprasa no sabo hamjak chwng sai mankha bwle na? Chwng nugwi no tongkha bwle? Soi soi Tiprasa no hamjaknai sabo? Tini kwbangma borok rok salai tonglaio, Tiprasa no hamjago, hamjago, hamjago. Ang tini kaisa proman norok kagoje kolome swi narwk di. Tini a jaga o tongwi Bubagra, Bubagra no hamjago hwnwi sanai rok. Paritosh Debbarma Bubagra no duka riwi thangkha hwnwi sanai rok. ADC election ni jorao, ticket baknani jorao no proman mannai sabo Bubagra no hamjak, sabo Tiprasa no hamjak, norok srai srai khe naina rwdi. Kaisa kaisa seat o 10 jon no bacharina nangano, 15 jon no bacharinani nangano. Haya kai wngla, abo nang jora jora ma sao, ADC o ang hai niyom khai rigra sidi. Kaisa seat o pach jon bachai mannai ja, jono bisa bisa pan chalaigra sidi. Hai diba, bobo ticket maya khe, nailaiya na. Tabuk ang painai bang si bangwi tongo, ang bo saimano o jaga tongnai rokno. Ticket simi maya ang naigat khe, abo se nukjaga na. Tei khoroksa baksa bo hinwi tongo, ang le miya paina naikha. Takale jesa khe phano ang bwslano mas ma bacharnai. Miya khai wngla. Abo a jaga tongmungma ba ang si khwnao bwle, ang si sio bwle. Abo joto borok to sisukya, sina bo kokya, abono chwng sana bo thangya hinphano. O soisugwi maliya, amo haino. Nwng sakao khe mililai tongnai, tongthoklai tongnai, nwng tolani borok rok khe swragwi tongnai, abo tam niyom ba? Abo wngwi maya. Tini ang, tini ekdom bwkha bai onek bar ma uansukha, kubui kok jeta, jephuru chini o jaga o Pradhan Mantri phaio puila, chini Tripura rajyo puila phaiphuru, ao chini Pradhan Mantri chwngno bo sonman rio bole, thaisa word phano sawi nai bole chini kok bai hai diba? ভাইও বাহনও, আমার ত্রিপুরার জনগণেরা, কেমন আছো তোমরা? Jotono khulumkha. Hinwi thangjao bole na? Hamjakma bagwi se thaisa word phano salango bole. Hinkhe alliance partner bo tongo, je jagao nwng chini Tipraland phano wngthung, Greater Tipraland phano wngthung, wngkha kendro sorkar no se sanwi tongo hinkhe, o kendro sorkar ni malik je borok phai tongo hinkhe, nwng khe tamni bono beren kosom phunugwi opoman khaina ba? Thik. Abo niti diba? Thik, thik. Ha? Abo niti ya bole? Abo niti wngwi si manya. Nwng bini thani no sannani hwnkha hwnkhe ba, nwng bono borom sirwi ma phunuknani tongmani. Nini BJP party ni sai phano se borok kwbang kuk khe twlangwi ani Tiprajwk rokno rignai risa kanriwi naithotok mukhotok khe thangwi, he chini Pradhan Mantri ji, chini Tiprasa rok, chini Tiprajwk rok nono hamjago, nono lamsogo, chwng Tipra Motha khlai tongo, hai phano nono chwng nangjago, nwng chini Tiprasa rokno mukti risidi, chini Tiprasa rok birmano kwlaijak, hwnwi sakhe bini bwkha goli gela khamwi ya ta? Ha? Goli khamo bole na? Tini Jatiyo Songit ni kok ang jora jora chinta ma khaio. Jatiyo Songit tini tam bagwi aswk Jana Mana Adhinayak Jaya He. O jonogonni nayok nwngsi. Bharat Bhagya Bidhata, o Bharat no swnamnai nwngsi bhagyoni bidhata. Hwnwi sakhe ba bini bwkha ma goli khamle. Tini a jorao bono jodi no borom riya hwnkhe abo wngla khamo bole na. Ani tei abo kuno nitio bo thijak liya. Je jaga Pradhan Mantri phaikha, bono chwng borom rinani nangmani. Hai diba? He Pradhan Mantri, nwng si chini rokha khlainai, nwng rinai. Chwng birmano kwlaijak bono sakha hwnkhe chwng sanlaimani bo, nai di central government ni se sano wng salai. আমাদের দাবি সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের কাছে দাবি। Central government ta sabo tong? Chini Narendra Modi ji. Hwnkhe nwng bono sannani le no, hwnkhe teisa bo phai phuru hwnkhe bono bo opoman rinani no, bini bwkha khe tamo wngna ba? Abo kuno niti wngwi da man? Wngya na bole na abo? Chwng kwbangma jora rogo nugo, Durga Puja rogo, agi rogo chwng chwrai phuru rogo, tini buma buphano kebo ang suru se ama hing phaijak, ek somoi ang bo hindu tong phaimani ba. Durga Puja phaikhe tini babu juta nana muchung taklai Akshay Kumar ni hai, omsuk kuchuk. Daily ma koyu, babu do pai rina ba, taklai le kam sei. Taklai le ano suit, juta, aphuru shoe rok laiya, boot juta hwnlai jago. Boot juta tai ko belt, belt bo belt na rwngya, peti, u peti gwnang suit pai ridi hinwi sano. Rang kwrwi phano se, pun phalwi phano se, o je bwsa bono aswk khe koimani bagwi bono riwi manu. Phiya ba nwng yang Durga Puja ni jora dress bo nana no, ang bobo nang mai, mo nwng na nwng ya sama nwng. Kisa misa tongwi rina muchungma suru se bobo, nwng ano kutuknai hwnwi rijak ya nwng yo thang bole baksa baksa. Haiya da? Jak main kok hwnkhe abono borokno bo kuno sanani thangmani kok ya. Khlailai tonglai thung, abo borokni bo borok khlailai tongthung, chwngbo chini khlailai tongnai, tamo khe chini o jagao, chini o niti o, Bharatiya Janata Party ni je niti tongmani o, jotono no soman tontro khe naio, abo si norok poito chadi, abono si bisas khlai di.